Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're recounting the pastimes of Lord Krishna as described in the Krishna book, and we're on chapter number 11, which is entitled Killing the Demons, Vatsāsura and Bakāsura. อ่านจากหนังสือภากิสนะเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็มาถึงบทที่11ชื่อบทว่าสังหารมารวาสาสุระและบาคาสุระ So in the last chapter we heard how baby Krishna had brought the mortar between the two Arjuna trees, and he knocked over the two Arjuna trees, and the two demigods Nalakuvera and Manigriva came out. ก็จากคราวที่แล้วนะคะเราก็ฟังไปแล้วว่าคริชนาเนี่ยใช้โม่ไม้นะคะทำให้ต้นไม้ทั้งสองต้นเนี่ยล้มลงแล้วก็มีเทวดาสององค์ปรากฏขึ้นมาจากต้นไม้นะคะ So the two demigods then offered prayers to Krishna and then went to heaven, went back to their home in the heavenly planets. แล้วก็เทวดาทั้งสององค์นี้นะคะก็ได้หลังจากที่ถวายบทความเคารพต่อคริชนาแล้วเนี่ยเขาก็ได้กลับคืนสู่โลกสวรรค์ของเขานะคะ But the two trees falling down made a great sound, and so Nanda Maharaj and the other people in Vrindavan, well, the other people not in Vrindavan, in Gokul, they all came to find out what had happened, what was the noise. แล้วก็ทำให้ชาววินดาวันทุกคนนะคะตกใจกันมากแล้วก็ทุกคนก็มาลุมมุงดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ And when they saw how these two big trees had fallen down suddenly for no reason, then they were really surprised. แล้วก็หลังจากที่ได้เห็นต้นไม้สองต้นใหญ่เนี่ยล้มลงโดยที่ไม่มีสาเหตุนะคะพวกเขาก็รู้สึกตกแปลกใจกันเป็นอย่างมาก And they saw how Lord Krishna was tied up to the wooden mortar, and they also were surprised to see that because Nanda Maharaj didn't know Mother Yashoda had tied up Krishna. แล้วก็พอนันดามาราชเห็นว่าคริชนาเนี่ยโดนมัดกับโม่ไม้อยู่นะคะก็รู้สึกตกใจมากเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนมัดคริชนาไว้ไม่รู้ว่าคุณแม่ยโชดาเป็นคนมัด They thought maybe some demon had come there and knocked over the trees. แล้วเขาก็คิดกันว่าอาจจะเป็นมารที่มาตรงนั้นแล้วก็ทำให้ต้นไม้ล้มลง So they asked the other children who were present there, they said, what happened? How did these trees fall down? แล้วพวกเขานะคะก็ถามเด็กๆที่อยู่ระแวกนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้นไม้นี้ถึงล้มลง And the children said, well, Krishna pulled the mortar between the trees and he knocked them down. And then two demigods came out from the trees. แต่สนิทก็บอกว่าก็เพราะว่าคริชนานั่นแหละทำให้ต้นไม้ทั้งสองต้นเนี่ยล้มลงแล้วก็มีเทวดาสององค์เนี่ยปรากฏมาจากต้นไม้นี้ด้วย So the men, when they heard the children speak like this, they thought, oh, it couldn't really be like that. The children are just saying things that couldn't have happened like that. แต่ทีนี้พอผู้ใหญ่ได้ยินอย่างนี้นะคะเขาก็ไม่อยากจะเชื่อกันว่าเด็กๆพวกนี้นี่มันพูดกันแบบนี้นี่เองไม่อยากจะเชื่อเลยเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ But some of the men, they believed it because they knew that already some amazing things had happened. That they had seen how Putana had come and Krishna had somehow bit her breast and she had revealed her big form as a Rakshasa. แต่ว่าบางคนก็เชื่อนะคะเพราะว่าก็เคยเห็นเรื่องราวในอดีตของคริชนามาแล้วก็คือตอนที่ท่านแบบสังหารปูตนาหรือว่าสังหารมารที่เป็นลมบ้าหมูอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็รู้ว่าคริชนาเนี่ยสังหารมารหรือว่าทำกิจกรรมที่มันน่าอัศจรรย์ได้หลายอย่าง And then they saw also Trinavarta, the whirlwind demon, had picked up baby Krishna and he had crashed on the ground and
died because he fell from the sky and hit a big stone. But he was carrying Krishna, and Krishna was unharmed. แล้วมารอีกตัวหนึ่งก็คือตีรนาวาชานะคะที่เป็นมารลมบ้าหมู่นั่นเองที่ได้ยกกฤษณาไปซะสูงเลยแล้วตอนสุดท้ายก็คือล้มลงมาตายนะคะก็คือกฤษณาเป็นผู้สังหารนั่นเอง And when Krishna was placed below the cart, at that time the cart had all fallen apart, but Krishna was unharmed. แล้วก็อีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่มารเกวียนนะคะที่มาพยายามจะทำลายกฤษณาแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเกวียนหักแทนนะคะด้วยการเตะของกฤษณา So they knew Krishna was not an ordinary child. He had some special kind of power. ทีนี้เขาก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยเชื่อกันว่ากฤษณาเนี่ยเป็นเด็กที่มีพลังอำนาจพิเศษไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดาทั่วไป So Nanda Maharaj untied Krishna, and then the gopis came and they picked up Krishna and they began to praise him and comfort him, and they were singing songs to him. แล้วก็พอนันดามาราไปถึงนะคะก็รีบไปช่วยกฤษณาโดยการแกะท่านออกจากม่วงไม้ที่โดนมัดไว้นะคะแล้วก็ช่วยปลอบกฤษณาว่าแบบอย่าตกใจนะอะไรอย่างนี้ So when they sang, Krishna also danced just like a little child. He revealed himself as a child. He began to sing and dance with the gopis. และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มแบบร้องเพลงให้พระองค์ใช่ไหมคะพอร้องเพลงให้นายกฤษณาก็เริ่มเต้นกับพวกโกปี So sometimes Mother Yashoda would ask Krishna to carry something for her. She would ask him to bring this piece of wooden plank, which she would often sit on. แล้วบางครั้งเนี่ยคุณแม่ยโชดานะคะก็บอกให้เอาที่นั่งนะคะที่นั่งที่ทำด้วยไม้เนี่ยที่บางครั้งเนี่ยนางจะนั่งนะคะให้กฤษณานั่ง So it was actually a bit too heavy for Krishna, but still, because he's just a small child, but somehow he would try to carry it. แต่ว่าความจริงที่นั่งนั้นมันค่อนข้างจะหนักนิดนึงคุณแม่ยโชดาเนี่ยให้กฤษณาเอาอันนั้นมาใช่ไหมแต่กฤษณายังเล็กอยู่แต่ท่านก็พยายามยกมา And sometimes Nanda Maharaj would ask Krishna to bring his wooden shoes. He had wooden shoes, what we call kurams, and Krishna would put them on his head and carry them there to bring for his father. และบางครั้งนะคะคุณพ่อนันดามาราเนี่ยก็จะบอกให้กฤษณาเนี่ยเอารองเท้ามาแต่เป็นรองเท้าไม้ค่ะสมัยก่อนที่เขาจะใช้กันแต่กฤษณาก็จะถือรองเท้ามาในระหว่างที่ท่านถือมาก็จะเอาไว้บนหัวแล้วก็เอามาให้ก็มี Sometimes he would be asked to bring something which was just too much, too heavy for him, so that people would all laugh. แล้วบางครั้งเนี่ยก็จะบอกให้พระองค์เนี่ยยกอะไรที่มันหนักมากหนักเกินไปสำหรับพระองค์ใช่ไหมคะแล้วกฤษณาก็บางครั้งยกไม่ไหวแล้วก็ทุกคนก็จะหัวเราะกัน But this was Krishna's pastimes. He is showing to everyone how he is controlled by the desire of his pure devotees. แต่นี่ก็เป็นลีลาของพระองค์นะคะที่ท่านเนี่ยแสดงให้เห็นว่าพระองค์เนี่ยทรงทำตามใจสาวกของพระองค์ขนาดไหน So one day a lady selling fruit came to the house of Nanda Maharaj, and she invited anyone to come and get some fruits from her. แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะคะก็มีผู้หญิงที่ขายผลไม้นะคะมาที่บ้านของนัน So in those days there was no money. People would just give something else in exchange. So Krishna brought a handful of rice to give her. แล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีเงินนะคะเวลาการซื้อขายเนี่ยเขาจะแลกเปลี่ยนของซึ่งกันและกันและตอนนั้นเนี่ยกฤษณาก็จะเอานะคะข้าวสารกำมือเนี่ยมาเพื่อที่จะแลกกันนะ But his hands were very small, so he could hardly carry any rice in his hands, and what he did have in his hands, it fell out. แต่ว่ามือของพระองค์เนี่ยเล็กมากใช่ไหมคะก็เลยเวลหยิบข้าวไปเนี่ยก็กำได้แค่ไม่กี่เม็ด So when he came to the fruit vendor, he just had a few grains, but the fruit vendor was so attracted by Krishna
that she gave him armfuls of fruit. She filled his arms with fruit. แต่ว่าคนขายผลไม้ใช่ไหมคะเห็นถึงความน่ารักของกฤษณะไปกำข้าวสารมาแต่ว่าระหว่างเดินทางมากว่าจะมาถึงใช่ไหมคะมันก็เหลือไม่กี่เม็ดแล้วในกำมือแต่ด้วยความน่ารักของกฤษณะเนี่ยทำให้คนขายผลไม้เขาเอ็นดูมาก And when she looked, after she's given all the fruit to Krishna, she looked in her basket and she saw that little bit of rice which he had given her. It had all become jewels, and her basket was full with jewels. และสตินี้ด้วยความเอ็นดูนะคะนางก็ให้ผลไม้กับกฤษณะเป็นการตอบแทนอย่างเยอะเลยใช่ไหมคะสตินี้พอกฤษณะไปเนี่ยพอนางกลับมาดูหันมาดูตะกร้าของนางอีกทีนึงปรากฏว่าเมล็ดข้าวที่กฤษณะให้ไปนี่นะคะมันกลายเป็นทองมันกลายเป็นอัญมณีเต็มกระถางไปหมดเลย So this is important. It shows us that if we give something to Krishna, we're not the loser, but we gain many times, 1,000,000 times. อันนี้มันบ่งบอกว่าให้เราเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรให้กฤษณะเราให้อะไรกฤษณะใช่ไหมคะมันไม่ใช่การสูญเสียแต่ว่ามันเป็นการที่เราจะได้ประโยชน์จากนั้นเนี่ยเป็นหลายล้านเท่า So and you give to Krishna, it's the greatest benefit. การให้กฤษณะเนี่ยมันเป็นการให้ที่มีประโยชน์มากที่สุด So one day Krishna was playing with Balaram and the other children on the banks of the Yamuna, and it came time for their lunch. และมีวันหนึ่งนะคะกฤษณะเนี่ยก็เล่นกับพวกบาลารามนะคะอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาแล้วมันก็เป็นเวลาอาหารกลางวัน So Rohini, the mother of Balaram, she came to call the Krishna and Balaram to come home and take lunch. แล้วก็คุณแม่ของบาลารามนะคะที่ชื่อว่าโรฮินีเนี่ยก็มาตามทุกคนให้ไปกินข้าวเที่ยงนะ But they were all playing so much that they didn't want to come. Krishna and Balaram they were just playing with the boys, and the boys wouldn't let them go. And so Rohini wasn't able to get them to come home. So she went home and she told Mother Yashoda, "You have to go and get them. They won't listen to me." แสดงพอเรียกโรฮินีก็ไปเรียกเด็กๆใช่ไหมคะแต่เด็กๆเนี่ยติดเล่นกันแล้วก็ไม่มีใครฟังเลยนะคะบอกให้มากินข้าวก็ไม่มากันสักทีนึงจนโรฮินีไม่ไหวแล้วก็เลยกลับไปหาคุณแม่ยโชดาแล้วก็บอกว่าคุณไปเรียกเถอะฉันเรียกเท่าไหร่เนี่ยพวกเขาก็ไม่มาสักทีนึงคุณไปเรียกเองได้ไหมเขาบอกคุณแม่ยโชดาแบบนี้ So when Mother Yashoda, as soon as she comes to think of Krishna and she's calling Krishna, her breasts fill up with milk. And she calls Krishna, "Come home, it's time for lunch." แล้วคุณแม่ยโชดานะคะพอได้ยินเช่นนี้นางก็เลยไปตามเองในขณะที่นางไปตามกฤษณะเนี่ยด้วยความรักที่นางมีให้ต่อกฤษณะใช่ไหมคะทำให้นมจากเต้าของนางเนี่ยไหลออกมานะคะแล้วก็นางก็ตะโกนเรียกกฤษณะบอกกฤษณะถึงเวลากินอาหารกลางวันแล้วมาเถอะกลับมาบ้านเถอะ You've played enough. You must be hungry. You can come and drink the milk from my breasts. แล้วบอกว่าเธอเล่นเยอะแล้วนะน่าจะหิวแล้วมากินนมจากแม่มา And she told Balaram, "You should come too also. You've been playing all morning. Come home. Your father is waiting. Nanda Maharaj is waiting for you. He likes to eat with you. You should come now." แล้วก็บอกว่าบาลารามเธอก็เหมือนกันเธอเล่นตั้งแต่เช้าแล้วนะกลับบ้านได้แล้วคุณพ่อรออยู่นันดามาราชอยากจะกินข้าวร่วมกันกับพวกเธอกลับบ้านมาเถอะ So when they heard Nanda Maharaj was waiting for them, then immediately Krishna and Balaram decided they would come. But their friends said, "No, don't go. You can't leave us." และสถินี้นะคะพอกฤษณบารามได้ยินว่ามีคุณพ่อรออยู่ใช่ไหมคะก็เลยทั้งคู่ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันแล้วดีกว่าสถินี้เพื่อนๆที่เล่นด้วยกันอยู่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเธอยังไปไม่ได้นะเธอทิ้งฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะ And Krishna's friend said, "If you go now, we don't want you to come play with us again." So Krishna became afraid and he wouldn't go, he would stay longer. และเสร็จนี้พอเพื่อนนะเขาจะขู่นะคะเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอไปตอนเนี้ยเราก็จะไม่เล่นกับเธออีกแล้วเสร็จนี้กฤษณะก็คิดว่าเพื่อนพูดจริงนะคะก็เลยว่าโอเคงั้นก็จะอยู่ต่อ
So Mother Yashoda would tell the children, you shouldn't say like that, it's not good. And she told Krishna, you should come home. You're not just a street boy. You have a home. You have to come home. แสดงคุณแม่ยโสดานะคะก็จะบอกกับเพื่อนที่พูดแบบนั้นกับกฤษณะเธอพูดแบบนั้นไม่ได้นะมันไม่ดีเลยนะแล้วก็จะบอกกฤษณะว่ากฤษณะเธอต้องกลับบ้านให้เป็นเวลานะเพราะว่าเธอเนี่ยมันไม่ใช่เด็กข้างถนนเธอมันเด็กที่มีบ้านเพราะฉะนั้นถึงเวลาเธอก็ต้องกลับบ้าน You've been playing all day, all morning, and you've got dirty. Now you have to come home and take bath because today's your birthday. We have to do ceremony today. You have to give cows and charity to the brahmanas. แล้วก็บอกว่าแล้ววันนี้ก็เป็นเธอเล่นเยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจะเหนื่อยแล้วเธอต้องกลับมาบ้านมาอาบน้ำแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของเธอด้วยเธอจะต้องมาให้ทานแบบถวายวัวให้กับพราหมณ์อะไรอย่างนี้ต้องมีการอีกเยอะ All of your friends they're all dressed and they're decorated nicely. You should also come home and get cleaned up and dressed nicely. Then you can play. แล้วก็เพื่อนของเธอเนี่ยเขาแต่งตัวดีกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเธอเนี่ยก็ควรกลับมาบ้านแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวดีๆเหมือนกับเพื่อนๆ So Mother Yashoda, she can only think of Krishna and Balarama as her children. But of course, they're not children, they're not ordinary children. แต่คุณแม่ยโสดานะคะก็จะคิดเกี่ยวกับกฤษณะบารามเนี่ยว่าเป็นเหมือนกับลูกของเขาได้เท่านั้นนะแต่ความจริงเนี่ยพวกท่านเนี่ยไม่ใช่เด็กธรรมดาทั่วไป Krishna and Balaram went home and Krishna, after he's dressed and decorated, then they called the brahmanas and they gave the cows in charity for his birthday. หลังจากนั้นกฤษณะบารามก็ยอมกลับไปบ้านนะคะแล้วก็นางก็อาบน้ำให้แล้วก็แต่งตัวให้อย่างดีแล้วก็เรียกพราหมณ์มาแล้วก็ถวายวัวให้เป็นทานกับพราหมณ์ไปหลายตัว So this is real charity. Give cows to the brahmanas. It's the highest charity. อันนี้เนี่ยเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะคือการถวายวัวให้กับพวกพราหมณ์ So all the men in Gokul, they decided they had to have a meeting to discuss about all these strange happenings which have been taking place. แสดงในพวกเราผู้ชายที่โกคูลนะคะก็จะประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นั่นนะคะว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์ Because they'd seen how different demons had been coming and trying to kill Krishna and Balaram. เพราะว่าเห็นได้ว่ามีพวกมารนะคะแต่ละตัวเนี่ยมาอยู่เรื่อยๆเลยแล้วก็ดูได้ว่าพวกเขาเนี่ยพยายามฆ่าคริชนาแล้วก็บาลาราม So Nanda Maharaj has one brother named Upananda, and he's very senior and he's very learned and respected in the community of the Vaishyas. แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าอุปนันดาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักกันเป็นคนดังในกลุ่มของไวเชีย So he told all the men present, all the people, because he was the leader. So he told the people, he said, I think we have to leave this place, Gokul, because so many demons are coming here and it's not peaceful here anymore. They're always coming trying to kill the small children. แต่ทีนี้นะคะคนนี้เขาก็ออกความคิดเห็นว่าฉันมีความเห็นว่าเราเนี่ยจะต้องออกไปจากโกคูลแล้วแหละเนื่องจากมารพวกนี้พยายามจะมาแล้วก็ฆ่าเด็กเนี่ยหลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้นเราควรออกจากสถานที่นี้ไปมันเป็นสถานที่ที่อันตราย First there was the demon Putana, and then we had the whirlwind demon Trinavarta. แล้วก็เพราะว่าเราก็เห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มีมารที่ชื่อปูตนาหลังจากนั้นตีนวัฏาก็มา And now these two trees have suddenly fallen down. We don't know why. We don't know what was the reason. แล้วก็ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ต้นไม้ใหญ่2ต้นนี้ล้มอีกซึ่งเรายังไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำว่าเกิดขึ้นได้ยังไงและเกิดขึ้นเพราะอะไร It's only by the mercy of the Lord that nobody got injured. None of the children got injured.
แล้วก็บอกว่าด้วยความโชคดีด้วยพระเมตตาของพระเจ้าเนี่ยทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้รับการอันตรายใดThey could have been crushed by those big trees. ๆอาจจะถ้าเกิดว่าเด็กโดนต้นไม้ใหญ่ทับเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น So I think it's not safe for us to stay here any longer. We have to find, and he said, I think we have to go to Vrindavan. There's a place where there's a nice forest known as Vrindavan. I think if we go there, we can be happy there and we'll be safe there. แล้วก็เลยคุยกันนะบอกว่างั้นเราเนี่ยควรที่จะย้ายที่มันมีอยู่ที่หนึ่งมันเป็นเหมือนป่าที่นั่นน่ะชื่อว่าบรินดาวันเราไปย้ายไปอยู่ที่นั่นกันเราน่าจะปลอดภัยที่นั่น Vrindavan is a very good place for the cows. There's a lot of grass there to eat and there's many plants and different herbs growing and we can all live there peacefully. And there's also the Govardhan hill there. It's very beautiful. แล้วบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีหญ้าเยอะมากมันจะดีสำหรับวัวจะมีอาหารกินอย่างดีแล้วก็มีภูเขาโกวาร์ดันด้วยที่มีต้นไม้ทุกอย่างอย่างลมลื่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปที่นั่นเนี่ยชีวิตการเป็นอยู่ของเราก็จะดีขึ้น He says, I think we should go immediately to Vrindavan. There's no need to stay here any longer. Let us pack up everything and we'll go there and we'll bring all the cows. We'll live there in Vrindavan. เนี่ยบอกว่าเราควรย้ายกันเลยเราไม่ต้องมาคิดอะไรมากแล้วเราควรย้ายไปที่นั่นกันเลยเพราะฉะนั้นทุกคนรวบรวมข้าวของแล้วก็นำวัวของเราแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นกันหมด So all the cowherdmen agreed. They packed up everything. They loaded it all onto carts, and all the women and children and the old men, everybody, and in the front was all the cows. แล้วก็ทุกคนก็พร้อมนะคะบอกว่าโอเคงั้นเป็นความคิดที่ดีมากพวกเราไปกันเลยทุกคนก็แพ็คของเรียบร้อยแล้วก็ให้ผู้หญิงนะคะขึ้นแล้วก็แพ็คของเอาลูกอุ้มลูกตัวเองขึ้นเกวียนพร้อมออก The cowherd men, they armed themselves with bows and arrows just in case there's any danger or any problem on the way. They had their bows and arrows to defend themselves. แล้วก็พวกเขานะคะพวกผู้ชายเนี่ยก็จะมีคันธนูนะคะไว้ก็ติดตัวอยู่ด้วยเพื่อเป็นการป้องกันนะคะเผื่อมีภัยอันตรายใดๆ And all the men, they were blowing bugles. They had these bugles they were blowing. And as they walked and make a procession, it was very noisy. It was very joyful. They were going, they're playing on these bugles and there's a lot of sound. And the cows were also mooing, making their noise. And all the carts were rolling. แล้วก็ในระหว่างทางที่ไปนะคะก็แบบสนุกมากเนื่องจากเขามีการเป่านะคะเป่าอันนั้นน่าจะเป็นเหมือนกับเขาควายหรือเขาวัวนะที่เขาจะเป่ากันแล้วก็ทำเสียงดนตรีแบบมันนะคะแล้วก็มีวัวด้วยวัวก็ร้องแล้วมันก็กลายเป็นทำนองเพลงที่อย่างสนุก And all the ladies of Vrindavan, all these ladies who were with them, like Mother Yashoda and Rohini and all the other gopis, they were all dressed up very beautifully with all their ornaments and saris, and they were all chanting the pastimes of Lord Krishna. แล้วก็พวกโกปีทั้งหลายนะคะทั้งนำทีมโดยคุณแม่ยโชดาแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็แต่งตัวกันสวยงามมากนะคะแล้วต่างคนต่างก็พูดถึงลีลาของคริชนานะคะ Mother Yashoda held Krishna and Mother Rohini, she held Balaram, and they both sat on the cart and they had their children in their laps and they were also singing and talking about Krishna. ทางคุณแม่ยโชดาและคุณแม่โรฮินีนะคะก็นั่งบนเกวียนแล้วก็มีคริชนานั่งตักนะคะแล้วก็คุยกันพูดกันเจรจาเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่คริชนาทรงกระทำ So they came to Vrindavan. They came into Vrindavan and all the carts, they made like a half a circle and they made their residence there in Vrindavan beside the river Yamuna, on the banks of the Yamuna and near to Govardhan Hill. แล้วเสร็จทีนี้นะคะก็พอไปถึงวรินดาวันเนี่ยพวกเขาก็เริ่มจัด
แบบแผนผังเมืองนะคะว่าจะอยู่ยังไงก็จะอยู่เป็นเหมือนกับครึ่งวงกลมนะคะอยู่ข้างๆริมฝั่งแม่น้ำยมุนา So all the people, including Krishna and Balaram, were very happy to see the beauty of Vrindavan with the nice Govardhan hill and the Yamuna river and all the peacocks and all the nice flowers and fruits and trees and grass. It was a very nice, beautiful place. ทีนี้นะคะก็หลังจากทุกคนก็เริ่มจัดกันนะคะจัดทุกอย่างมันก็เริ่มลงตัวมากขึ้นแล้วสถานที่ก็เป็นสถานที่ที่ดีมากเพราะมีต้นมีหญ้ามีต้นไม้นะคะแล้วก็ปลูกอะไรก็ขึ้นเป็นที่ที่แบบว่าดีในการใช้ในการอยู่อาศัย So Krishna and Balarama, they're growing up and they start to talk more and they have a lot of childish talking and give a lot of pleasure to the people in Vrindavan. แล้วตอนนั้นนะคะคริชนากับบารามก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆพอเริ่มโตขึ้นเนี่ยก็เริ่มพูดเก่งมากขึ้นนะคะก็จะพูดคุยแล้วก็ทำให้ชาววรินดาวันเนี่ยมีความสุขมากขึ้น So when they're old enough, Krishna and Balaram, when they're about 5 years old, then they're sent to take care of the calves. The men take care of the cows, and the young boys, they take care of the calves. แล้วก็ตอนนั้นนะคะก็จะพออายุได้5 ขวบเนี่ยก็จะเริ่มให้คริชนาบารามเนี่ยดูแลลูกวัวนะคะผู้ชายโตหน่อยเนี่ยเขาก็จะดูแลแม่วัวดูแลวัวตัวใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเด็กๆเนี่ยก็จะให้ดูแลลูกวัว So Krishna and Balaram with other young boys, they went into find a nice pasture, a nice field where there's nice grass, and take the calves there. แล้วก็คริชนาบารามนะคะแล้วก็ชายเลี้ยงวัวเนี่ยก็หาที่แบบมีหญ้าขึ้นเยอะๆหญ้าดีๆนะคะเพื่อให้วัวเนี่ยไปกินก็พาวัวไปแล้วก็ให้วัวไปกิน So they were taking care of the calves, and the two brothers also, they play on the flute. The cowherd boys, they always carry the flute because they play their flute to call the cows. แล้วก็ทั้ง2 คนนะคะก็จะเป่าขลุ่ยนะคะเพราะว่าการเป่าขลุ่ยเนี่ยเป็นการเรียกวัวให้มารวมตัวกัน And you know, young children, they like to play with balls. They get a ball, they throw the ball around. And so in Vrindavan, they would get some fruit. They'd get the bale fruit. The bale fruit is a bit like a cricket ball, a bit bigger than a cricket ball, very hard. And there's another fruit called amalaka. It's also kind of roundish. So they would throw it to each other. โอเคแล้วตอนนั้นนะคะก็แล้วเด็กๆเนี่ยก็จะชอบเล่นบอลกันใช่ไหมคะเราสามารถเห็นได้ที่เขาจะปาบอลใส่กันอะไรอย่างนี้แต่ในสมัยนั้นเนี่ยก็จะเล่นในทำนองแบบว่าใช้ผลไม้นะคะก็จะใช้ผลไม้เนี่ยปาใส่กันเป็นผลไม้ชนิดที่ว่าอัมมาลาอะไรเงี้ยน่าจะเคยเห็นใช่ไหมคะลูกเขียวๆกลมๆค่ะ And the children, they enjoy playing with each other. And one of the things they used to do was imitate the sounds of the bulls and the cows. แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่เด็กๆชอบเล่นกันมากเลยก็คือการลอกเลียนแบบเสียงนะคะบางทีก็ทำเสียงแบบวัวบ้างแบบวัวตัวผู้บ้างวัวตัวเมียบ้าง Sometimes they play like two bulls fighting each other. บางครั้งก็ทำเสียงกระทิงนะแบบว่ากระทิงโมโหกันเพื่อที่จะต่อสู้กันนะ And then they would sometimes cover themselves with blankets. One would be the bull, one would be the cow, and they would be playing games like this. แล้วก็บางทีเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็จะเล่นตัวหนึ่งเป็นวัวตัวผู้คนหนึ่งเป็นวัวตัวเมียบางตัวเป็นกระทิงบ้างก็เป็นควายบ้างก็ชนกันอะไร And they would make the sound of the different animals and the different birds. แล้วก็จะลอกเลียนแบบเสียงนะคะสัตว์ที่ต่างกันแล้วก็บางทีก็เสียงแบบพวกนกอะไรอย่างนี้ก็มี Make the sound of the frogs.
make the sound of the peacocks. แล้วก็บางทีก็ทำเสียงของกบบ้างนะคะบางทีก็ทำเสียงของนกยูงบ้าง So this way Krishna and Balaram were enjoying just being ordinary children with the cowherd boys. Because these cowherd boys are also very special souls. แล้ว They Krishna perform pious activities for many lifetimes. และ Krishna บารามนะคะก็จะมีความสุขมากจากการเล่นกับพวกเขาเล่นกับเล่นกับชายเลี้ยงวัวต่างๆพวกชายเลี้ยงวัวนี้ก็เป็นดวงวิญญาณพิเศษที่เขาเนี่ยทำปฏิบัติสมถะมาหลายต่อหลายชาติมากนะคะจนเขาได้โอกาสตรงนี้ในการได้เล่นลีลากับ Krishna. So one day when Krishna and Balaram were playing on the bank of the Yamuna, that time a demon, one of the friends of Kamsa, came in the form of a calf. แล้วก็มีครั้งหนึ่งนะคะตอนที่กฤษณบารามกำลังเล่นกันอยู่นะคะก็มีวัวตัวหนึ่งมาในมีมารตัวหนึ่งมาในรูปของลูกวัว So these demons, they have mystic powers. They can change their form. They can take any form they like. So this demon saw how Krishna and Balaram were taking care of the calves. So he took the form of a calf. But his intention that he was going to kill Krishna and Balaram. แล้วเสด็จนี้นะคะความจริงก็คือพวกมารนี้นะคะจะมีพลังอำนาจพิเศษก็คือเขาสามารถแปลงร่างได้เป็นร่างแปลงเป็นร่างอะไรก็ได้นะคะตามที่เขาต้องการแล้วจุดมุ่งหมายของเขาที่เขามาเนี่ยก็เพื่อที่จะสังหาร Krishna และก็บาลาราม So this demon got in with all the other calves, and it just looked like a calf, like all the other calves. But Krishna knows everything, and he understood this was a demon. แล้วเสร็จนี้มาเขามารตัวนี้นะคะก็เอาลูกของลูกวัวเนี่ยแล้วก็ไปผสมกับกลุ่มของลูกวัวตัวอื่นๆใช่ไหมคะทำให้ดูยากแล้วว่าตัวไหนเป็นมารแต่ว่าเนื่องจากกฤษณะเนี่ยทรงเป็นผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ก็รู้ได้เลยว่าตัวไหนเนี่ยเป็นมาร So Krishna warned Balaram. He made a sign to Balaram, warning him, that not a cow, this is the demon. และเสด็จกฤษณะนะคะก็มีการส่งสัญญาณพิเศษไปให้บาลารามนะคะแล้วก็บอกกับพระองค์ว่าเนี่ยตัวนี้มันไม่ใช่วัวนะตัวนี้มันเป็นมารแปลงร่างมา So Krishna and Balaram came behind the demon, and Krishna took hold of the demon by the back legs, and he whirled him around, and he whirled around and he threw him up into the top of a tree, a big tree. There was a big tree with many fruits growing nearby, and he threw the demon into that tree. Krishna or Balaram would it? Krishna แล้ว Krishna นะคะก็ไปข้างหลังลูกวัวตัวนั้นนะคะแล้วก็จับขาแล้วก็จากนั้นก็จับเวียงนะคะหลังจากเวียงเสร็จก็โยนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นใหญ่ทำให้ผลไม้จากต้นนั้นนะคะก็หล่นลงมาเยอะเลย So the demon landed in the tree and he knocked over the tree fell down, and the demon also fell down with the tree. The demon was killed, and the tree had many fruits. So all the friends of Krishna, they could enjoy all the fruits on the tree. แล้วก็ทำให้มารตัวนั้นนะคะกระเด็นไปสูงมากบนต้นไม้และหลังจากนั้นต้นไม้นั้นก็ล้มลงพร้อมกับมารตัวนั้นก็หล่นลงมาด้วยนะคะทำให้ผลไม้ที่อยู่บนต้นทั้งหมดเนี่ยหล่นลงมาทำให้เพื่อนๆของ Krishna เนี่ยได้กินนะคะแล้วก็ทำให้มารตัวนั้นเนี่ยตายไปด้วย So all the cowherd boys were very happy. They would tell Krishna, "Oh, well done, well done." And the demigods also were watching, and they showered flowers on Krishna and Balaram. และหลังจากที่มารได้สิ้นพระชนม์นะคะทำให้พวกเพื่อนๆก็ดีใจใหญ่นะคะกองเชียร์ Krishna ก็เริ่มมาแล้วก็บอกว่าเก่งมากเลย Krishna เก่งมากภารกิจสำเร็จแล้วอะไรก็ดีใจ Of course, when Krishna he killed this Vatsāsura,
later on, Radharani told Krishna that he was sinful, that he killed the cow, and he would have to do some. He would have to go and bathe in all the holy waters and all the holy places to get rid of the sinful reactions for killing a cow. แต่หลังจากการฆ่าวัสสุรานีแล้วใช่ไหมคะแต่พอกฤษณะไปหารารานีก็จะบอกว่าเธอเนี่ยบาปแล้วเพราะเธอนั้นได้รับบาปจากการฆ่าวัวแล้วเหมือนกับฆ่าลูกวัวเพราะฉะนั้นเธอเนี่ยเป็นคนบาปแล้ว And so at that time Krishna created Shamakund. He said, I'm not going to go to all the holy places, they can come here. And he dug his foot in the ground and he called all the holy places and all the personifications of all the holy places. They all came and brought water and they poured water and they made Shamakund. แล้ววิธีการแก้ไขก็คือเธอราณีก็บอกว่าเธอจะต้องไปอาบน้ำจากแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใช่ไหมคะคริชนาก็เลยบอกโอ้ถ้าเกิดจะให้ฉันเดินทางไปทั่วโลกก็คงไม่ได้งั้นก็เลยพระองค์ก็เลยใช้เท้านะคะเหยียบไปทำให้เป็นเหมือนกับเป็นแอ่งใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มาก็กลายเป็นกุนดะขึ้นมานะคะเรียกว่าชามกุนดะ So this was the result of Krishna killing this Vatsāsura. Radharani said, you have to purify yourself. So brought about Shamakund and Radhakund. แล้วก็อันนี้ก็เป็นลีลานะคะหลังจากที่กฤษณะสังหารมารวาสาสุราแล้วเนี่ยรารานีก็จะบอกว่าพระองค์เนี่ยโดนมนทินแล้วนะคะกฤษณะก็เลยต้องสร้างชามกุลขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นก็มีราดากุลขึ้นมาด้วยนะคะก็เลยเป็นเรื่องราวความเป็นมาของทั้งสองแม่น้ำนี้ Because Krishna told Radharani, you have to also purify yourself. You've been associated with me, and if I've been contaminated, you have to purify yourself. เสด็จเนี่ยกฤษณะก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอก็โดนมนทินแล้วเช่นกันเพราะเธอเนี่ยมาคบหาสมาคมกับคนที่เป็นมนทินอย่างฉันเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องทำให้ตัวเธอเองเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นด้วยเช่นกัน So that led to the creation of Radhakund. และนั้นก็เป็นแหล่งกำเนิดเป็นต้นกำเนิดของราดากุลนะคะเป็นสาเหตุ I think we just had the appearance day of Radhakund. เราเพิ่งผ่านมาเองนะคะวันคล้ายวันปรากฏของแม่น้ำราดากุลแล้วก็ชามกุลเพิ่งผ่านมา So one day all the cowherd boys were on the banks of the Yamuna because they go there for the calves to water, they bathe there, it's cooling for them. So they were all on the side of the Yamuna. แล้วก็มีวันหนึ่งนะคะก็ทุกคนเนี่ยก็อยู่กันที่ตรงริมฝั่งแม่น้ำยมุนาเพราะว่าเขาพาวัวนะคะไปกินน้ำก็พาไปกินน้ำที่แม่น้ำยมุนา And the boys were also drinking. แล้ว Water to refresh themselves from the hot sun. แล้วชายเลี้ยงวัวเนี่ยเด็กๆเลี้ยงวัวเขาก็กำลังดื่มด้วยนะคะก็ดื่มน้ำกันจากยมุนาเพราะว่าด้วยอากาศที่ร้อนแล้วก็เดินทางมายาวไกลเนี่ยก็ทำให้พวกเขาเหนื่อย So after drinking, they were sitting on the bank of the river. Then suddenly this huge animal appeared, very big, like a mountain. แล้วก็หลังจากที่กำลังดื่มกันอยู่นะคะก็ปรากฏว่ามีม้าตัวหนึ่งเนี่ยใหญ่มากนะคะปรากฏขึ้นมาใหญ่กว่าภูเขาอีก And it appeared to be very strong also, and it looked like a duck or a heron, and had a big beak. แล้วก็ตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็แข็งแรงมากคล้ายๆเหมือนกับเป็นเป็ดหรือว่าเป็นสัตว์อะไรชนิดหนึ่งที่มันแบบมีรูปร่างใหญ่มาก So when the cowherd boys saw this animal, they were afraid because they'd never seen anything like this before. It was very frightening to look at. เป็นสัตว์ที่ประหลาดมากนะคะแล้วก็มีความดุร้ายมากนะทำให้พวกเด็กๆที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกตกใจกลัวกันมาก This
his name was Bakāsura, and he was one of the friends of Kamsa. มารตัวนี้นะคะมีชื่อว่าบาคาสุระซึ่งเป็นเพื่อนของคัมสะ And he was from the same family as Putana. Putana and Bakāsura, they were brother and sister. So he had come to get revenge for the killing of his sister. แล้วก็บาคาสุระกับปูตนาเนี่ยความจริงเขาเป็นพี่น้องกันนะคะและแสดงเขาเนี่ยมาเพื่อที่จะฆ่ากฤษณาเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับน้องสาวของเขานะคะที่โดนกฤษณาสังหารไป So he had this big sharp beak, and he immediately came and attacked Krishna, and he swallowed Krishna. แล้วก็เขาก็มาแบบมีร่างใหญ่มาใช่ไหมคะหลังจากนั้นเขาก็มุ่งเข้ามาเพื่อที่จะทำลายกฤษณาอย่างแรงนะคะพอแล้วก็กินกฤษณาแล้วก็กลืนกฤษณาเข้าไปเลยทันใดนะ So when the cowherd boys, including Balaram, when they saw Krishna had been swallowed by the demon, they were really worried. It was like they were going to die. They just didn't know what to do, what to happen. That this demon has swallowed Krishna. และแสดงว่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นนะคะทั้งบารามแล้วก็เด็กเลี้ยงวัวทั้งหมดเนี่ยเขาเหมือนจะสิ้นลมหายใจนะคะเมื่อเห็นว่ากฤษณาเนี่ยโดนมารตัวนี้เนี่ยกลืนเข้าไปแบบนั้นนะพวกเขาทุกคนก็หวาดกลัวกันเป็นอย่างมาก But when the demon entered into the throat, when Krishna entered into the throat of the demon, he became very hot because there's the effulgence from Krishna, the Brahma Jyoti, which is from Krishna's body, it burned the throat of the demon. พอมารบากาสุระนะคะกลืนกฤษณาเข้าไปเนี่ยมันก็รู้สึกร้อนเป็นไฟที่คอนะคะก็รู้สึกร้อนมาก So just like sometimes you put a chili, it's very hot, you put it in your mouth, you want to spit it out, get it out quick. So when Krishna became very hot, then the demon also had to throw out Krishna, had to take Krishna out of his mouth. ก็เหมือนกันค่ะเวลาเราสมมติว่ากินพริกเข้าไปที่มันแบบเผ็ดร้อนมากพอเรากินเข้าไปเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันเผ็ดมากเลยแหละเราอยากจะถุยมันออกมาเลยอยากจะเอามันออกมาจากปากใช่ไหมคะเหมือนกันมารตัวนี้เขากลืนกฤษณาไปเนี่ยกินกฤษณาไปแล้วเขารู้สึกร้อนมากจนแบบจะคลายกฤษณาออก But then he tried to kill Krishna by attacking him with his beak and pinching him with his beak. He came to attack Krishna. He wants to kill Krishna. แล้วหลังจากที่เขาเนี่ยเขาก็พยายามใช้ง่ามปากของเขานะคะจิกกฤษณาแล้วก็แทงกฤษณาอยากจะพยายามทำลายกฤษณาแบบนั้นงอยปาก Bakāsura, he doesn't understand who is Krishna. That Krishna is not just the son of Nanda Maharaj, but he's the source of the whole creation. เพราะเขาเนี่ยก็พยายามสังหารกฤษณาเพราะเขาเนี่ยไม่รู้ว่ากฤษณาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ลูกของนันดามาราชแต่ว่าเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า The demon may be thinking Nanda Maharaj is the father of Krishna, but Krishna is the father of Lord Brahma, the creator of the universe. เขาเนี่ยอาจจะคิดว่ากฤษณาเนี่ยเป็นแค่ลูกชายของนันดามาราชแต่เขาเนี่ยยังไม่รู้ว่ากฤษณาเนี่ยทรงเป็นบิดาของพระพรหมผู้สร้างจักรวาล So when the demon came trying to peck him with his sharp beak, Krishna just caught hold of the beak of the demon and he split it and he broke the two halves of the beak. แล้วก็หลังจากที่มารตัวนั้นก็พยายามทำอย่างนั้นใช่ไหมคะกฤษณาเนี่ยก็อ้าปากของเขาขึ้นนะคะก็เริ่ม Just like a child would take some grass, you take a blade of grass and you could split it in two. So Krishna took the beak of the demon and he split it. This way he killed the demon. เหมือนกับเราเอาหญ้ามาใช่ไหมคะแล้วก็เราเก็บหญ้ามาแล้วก็ทำหญ้าเป็นสองส่วนนะคะเหมือนกันนะคะกฤษณาเนี่ยก็เข้าไปในปากแล้วท่านก็พยายามเอาปากทั้งสองอันเนี่ยแยกไปสองแบบง่ายๆค่ะท่านก็แยก So all the demigods were watching
and they wanted to congratulate Krishna, so they showered flowers on him from above, from the sky. แล้วก็พอคริชนาได้ฉีกปากของมารตัวนี้ได้สำเร็จนะคะก็ทำให้เหล่าเทวดานะคะจากบนสวรรค์เนี่ยก็โรยดอกไม้นะคะ And there was also, you could also hear blowings of conch shells and beating of drums and blowing the bugle. Everyone wanted to congratulate Krishna. แล้วทุกคนนะคะก็ยินดีกับคริชนาด้วยโดยการมีการเป่าเข่าวัวนะคะตีกลองเป่าหอยสังเป็นต้น Seeing all the flowers coming from the sky and hearing all these auspicious sounds, all the cowherd boys were surprised. They wondered what's happening. แล้วก็มีดอกไม้นะคะโรยลงมาจากบนสวรรค์แล้วก็มีเสียงอันเป็นสิริมงคลมีทำนองดนตรีที่แสนสนุกนะคะทำให้เด็กเลี้ยงวัวที่ได้ยินเนี่ยเขาก็งงกันว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย And when Balarama and the cowherd boys saw that Krishna was safe, he'd come out of the mouth of the demon and he'd killed the demon, then they were so happy, they were so pleased to see Krishna still with them and still alive. แล้วพอเพื่อนๆนะคะทั้งบารามแล้วก็เพื่อนๆเห็นว่าคริชนาเนี่ยรอดออกมาแล้วนะคะปลอดภัยดีเนี่ยพวกเขาก็ดีใจมากนะคะแล้วก็ยินดีมากกับการกลับมาของคริชนา They all came and they embraced Krishna to their chests. They all embraced each other. พวกเขานะคะก็มาหาคริชนาแล้วก็มากอดคริชนาแล้วดีนะเธอปลอดภัยอยู่อะไร So then they get the caste together and it's time to go back home, back to see Mother Yashoda. แล้วก็มันก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะเป็นเวลาที่พวกเขาเนี่ยจะต้องกลับบ้านแล้วไปเจอคุณแม่ยโชดา And when they get home, then they tell everybody in the village about what happened and how these demons came and how Krishna killed them. แล้วพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยเด็กๆพวกนี้ก็เล่าให้คนที่บ้านฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างวันแล้วก็มีมารตัวนี้มาแล้วก็คริชนาก็สังหารเขาไปยังไงเอาไว้ They all loved Krishna, and when they heard about what he'd done, they loved him even more. They felt more affection for him. เพราะฉะนั้นความจริงทุกคนก็รักคริชนาอยู่แล้วนะคะแต่เวลายิ่งได้ยินเกี่ยวกับกิจกรรมของท่านเนี่ยก็ทำให้ความรักที่เขามีเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นไปอีก And when they heard how Krishna had been saved from death and that he'd been swallowed by that demon, but still he'd come out alive, they were so happy. They felt so much relief. และหลังจากที่เขาได้ยินว่าคริชนาโดนมารเป็ดตัวนี้กลืนเข้าไปแล้วเขาก็แบบเสียใจแต่พอรู้ว่าคริชนาแบบกลับออกมาได้เขาก็รู้สึกดีใจเหมือนเดิม And all the gopis and the cowherd men, they all talked about how it's so amazing that these demons had come to kill Krishna, but they had been killed. Instead, they were coming to kill Krishna, but they were the ones who were killed. And Krishna was not even injured. ความจริงนะคะพวกมารพวกนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะมาเพื่อที่จะสังหารคริชนานะคะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยโดนสังหารเสียเอง So then they remembered how Garga Muni had told them like this, that this child may be attacked by different demons, but that he would help to bring auspiciousness to the people of Vrindavan. แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้นะคะก็มีคนที่ทำนายคริชนาเนี่ยเขาก็ได้บอกไว้แล้วว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่าคริชนาเนี่ยทรงมาเพื่อที่จะปกป้องชาววรินดาวันอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ได้บอก They saw how all the predictions of Garga Muni which were made at the birth of Krishna, they were all coming true. ก็ในทำนองนี้เนี่ยก็เห็นได้ว่าคำทำนายของGarga Muniนะคะก็เป็นจริงอย่างที่ท่านได้พูดไว้ So the people of Vrindavan, Nanda Maharaj, Mother Yashoda, all the gopis and gopas, they would talk all the time about Krishna and they would forget all about other things. They'd just be so absorbed in thinking of Krishna.
เพราะฉะนั้นชายเลี้ยงวัวนะคะทั้งเด็กแล้วก็ผู้อาวุโสทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมกันรวมถึงนันดามหาราชด้วยนะคะก็จะพูดเกี่ยวกับลีลาอันน่าอัศจรรย์ของกฤษณาและบารามแล้วก็จะซึมซับอยู่กับการพูดคุยจนลืมความทุกข์ของพวกเขา Just like Nanda Maharaj and all the people in Vrindavan, they were always happy because they're remembering Krishna. The same is true today. If we remember Krishna, we'll forget all the miseries of the material life. เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่พวกชาวบรินดาวันเนี่ยเขามีความสุขโดยการที่เขาเนี่ยระลึกถึงลีลาของกฤษณะอยู่เสมอก็เหมือนกันกับพวกเรานะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคิดถึงกฤษณะอยู่เสมอเนี่ยพยายามนะระลึกถึงพระองค์อยู่เสมอเราก็จะลืมความทุกข์ทางวัตถุ So Krishna and Balaram would imitate different pastimes. They would imitate sometimes the pastimes of Lord Ramachandra with all the monkeys. แล้วก็บางครั้งนะคะกฤษณบารามเนี่ยก็จะเล่นลีลาต่างๆบางทีเนี่ยก็จะเล่นเป็นตอนของพระรามนะคะบางคนก็จะเป็นลิงกันบ้างบางคนก็จะเป็นพระรามพระลักษณ์ One of the boys would become Hanuman and he would jump across the water all the way to Lanka, to the kingdom of Ravan. And the other boys, they would help to build a bridge across the ocean to come to Lanka to fight Ravan. แล้วก็บางครั้งนะคะก็จะเล่นลีลาคนหนึ่งจะเป็นหนุมานแล้วก็จะทำเป็นสร้างสะพานโดยก้อนหินแล้วก็จะกระโดดข้ามแม่น้ำไปเจอกับพระนางสีตาในอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย And this way they would remember all the wonderful pastimes of the Lord. And they pass their time as children and remembering all these activities, enjoying just like children. So this was Krishna's childhood Leela. อาจารย์อันนี้ก็เหมือนกับเด็กๆนะคะท่านก็จะเล่นลีลาอย่างนี้แล้วก็สนุกไปหัวเราะไปอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับเด็กเป็นลีลาตอนช่วงเด็กของพระองค์ Okay, so that's the end of the chapter. Are there any question? โอเคบทนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะใครมีคำถามอะไรไหมคะ Anybody? ใครมีคำถามไหมคะสามารถอันมิวต์ได้นะคะ Hare Krishna ค่ะ ค่ะ Hare Krishna. อยากจะถามว่าตอนที่เริ่มคลาสแรกๆอะค่ะก็คือมารที่เข้ามาฆ่าคริชนาตอนตั้งแต่เกิดอะค่ะเป็นเพราะว่าคำสะส่งมาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คริชนาเริ่มโตแล้วก็เลยมีความสงสัยว่ามารที่เข้ามาทำลายคริชนาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นเพราะอะไรอะค่ะถึงมีมารเข้ามาขอบคุณค่ะ This is a question from Shaya Mataji. She said that previously when all the demon is sent by Kamsa to kill Krishna when he was young, but now he is growing up, so there are still demon to attack him. Why are they coming to attack him? They're coming to attack him because Kamsa had ordered that all the young children should be killed because there's an omen that a child was born to kill Kamsa. ก็คือมารทุกตัวนะคะโดนส่งมาโดยคำสะนะคะคำสะเป็นคนส่งมาแล้วก็มันก็เป็นคำสั่งของคำสะว่าจะต้องมาฆ่าเด็กที่เพราะว่าเด็กคนนี้ที่เกิดมาเนี่ยคือจะมาสังหารเขาก็เลยจะต้องพยายามสังหารเขาเสียก่อนสังหารคำ Narada Muni, at the time of the birth of Lord Krishna, Kamsa had come and he tried to kill the 8th child, but the 8th child was a goddess and she rose up into the sky and she told Kamsa that you're a fool, Kamsa. The child who is born to kill you has already appeared. He's already some other place. เพราะว่าตามคำทำนายจากสวรรค์ก็คือบอกว่าลูกคนที่8ของเดวกีเนี่ยจะเป็นคนฆ่าคำสะพอคำสะรู้เช่นนี้ก็พยายามฆ่าลูกทุกคนของเดวกีมาเรื่อยๆจนถึงคนที่8พอคำสะพยายามจะฆ่าคนที่8ปรากฏว่าเด็กคนนั้นเนี่ยหลุดมือและกลายเป็นพระแม่
ดูร์กาแทนใช่ไหมแล้วก็นางก็บอกว่าเจ้าคำสานนางโง่ความจริงเนี่ยเด็กที่จะสังหารเจ้าเนี่ยได้ปรากฏขึ้นแล้วแต่เจ้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอยู่ที่ไหนอะไร So when Kamsa heard this, then he called a meeting with all of his demon friends, and they said, then what we'll do, we'll kill all the young children everywhere. แล้วก็บอกว่าอะไรก็คือเขาก็บอกว่าเขาก็เรียกเพื่อนเขามาประชุมทุกคนใช่ไหมคะหลังจากการประชุมเนี่ยเขาก็บอกไปว่าเพื่อนก็ให้ความคิดว่าเราเนี่ยควรที่จะฆ่าเด็กทั้งหมดที่เกิดมา So wherever there were young children, these demons would come and try to kill them. เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็แล้วแต่ที่มีการมีเด็กใหม่เด็กเล็กใช่ไหมคะพวกเขาก็จะทำการฆ่าทั้งหมดเลย And Putana, who came to kill Krishna, she killed many children already. When Krishna killed her, she'd already killed many children. แล้วก็ตอนที่ปูตนามาใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยก็คือฆ่าเด็กมาเยอะมากแล้วแต่ก็กว่าจะมาถึงคริชนาเขาฆ่ามาหลายคนแล้ว So they were powerful demons. นั้นพวกเขาเนี่ยเป็นมารที่มีอำนาจ And it was only Krishna who could kill them. They couldn't be killed by other people. เพราะฉะนั้นก็มีแต่คริชนาเท่านั้นนะคะที่พยายามสังหารพวกเขาได้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นมารที่ทรงพลัง But when Krishna kills the demons, they get liberation. They get to go into the Brahma Jyoti. แล้วก็แต่ว่าเวลาคริชนาเนี่ยสังหารพวกมารเหล่านี้เนี่ยพวกมารเหล่านี้ได้หลุดพ้นไปที่ Brahma Jyoti นะคะ So Krishna is very kind. When he kills the demons, he gives them liberation. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยมีพระเมตตามากถึงแม้พระองค์สังหารพวกเขาแต่พระองค์ก็ให้ความหลุดพ้นแก่พวกเขา He doesn't give them devotional service, but he gives them liberation. พระองค์เนี่ย They don't get bhakti. They don't get devotion. They're not devotees. They're demons. พวกเขาไม่ใช่สาวกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหลังจากการฆ่าแล้วเขาก็ไม่ได้การอุทิศเสียสละรับใช้ไปแต่เขาก็ได้รับความหลุดพ้นไปแทน So is that all right, Chaya? You understand now? โอเคไหมคะพี่ชายาเข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่ายังมีเด็กหลงเหลืออยู่หมายถึงว่ามารจากคำสาปก็จะส่งมาเรื่อยๆจนจะคริสต์โตเป็นหนุ่มอย่างนี้เหรอคะพี่มีความสงสัยso it's that mean that Kamsa will keep sending the demons until his plan will be success like that he will keep sending all the time Yeah, different demons are coming one after another. ใช่ค่ะคำสาปก็จะส่งมาเรื่อยๆเลยค่ะส่งมาแบบไม่หยุดเลย But Krishna's mission in coming into the world, his mission is to give pleasure to the devotees and to kill the demons. เพราะว่าสาเหตุการมาของพระองค์ในโลกนี้ก็คือการมาเพื่อที่จะให้ความสุขกับสาวกแล้วก็การมาเพื่อที่จะสังหารมาร So when these demons come, it's part of Krishna's mission. He has to kill them. He has to get rid of them. ก็คือตอนที่พระเจ้าคริชนามาเนี่ยเพื่อที่จะทำภารกิจตรงนี้ใช่ไหมคะพระเจ้าท่านก็สั่งมาเพื่อสังหารพวกนี้ And Kamsa had many demon friends, and they were very powerful. They could take many forms. คำสาเนี่ยมีเพื่อนเยอะมากนะมีเพื่อนมารที่มีพลังอำนาจเยอะมากแปลงร่างได้ด้วยโอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ thank you กุรุมหาราชคริชนา Hare Krishna, Chaya. Gurudev, I had a question. Yes, Yogita. Thank you, Gurudev. My humble obeisances, Gurudev. Gurudev, I can't remember, but Putana had she was in her previous life, she was worshipping Lord Krishna in some way that she wanted to be his mother and feed him. But later she became very angry for some reason
that is the reason that she appeared as a demon, right? And first question is, Guru, I can't remember what was the whole story. And the second thing is, as a demon, when Lord Krishna killed her, does she get liberated only? That means she will come back to earth again to take birth, or does she get eternal residence in the Goloka Dham? มาตาจีก็ถามเรื่องของปูตนานะคะคือเหมือนก็เคยได้ยินว่าในชาติปางก่อนเนี่ยนางเคยแบบบูชาคริชนามาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็แบบโมโหคริชนาอะไรอย่างนี้เลยแบบเป็นมาในชาตินี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็หลังจากนางหลุดพ้นเนี่ยนางได้ไปโลกทิพย์หลุดพ้นตลอดเลยหรือเปล่าหรือว่านางต้องกลับมาในโลกวัตถุนี้อีก So Putana, when she was killed by Krishna, Krishna took her to the spiritual world to become his nurse in the spiritual world. เพราะฉะนั้นคริชนานะคะหลังจากสังหารปูตนาคือให้ปูตนาหลุดพ้นไปเป็นพยาบาลที่โลกทิพย์ Because she'd come dressed like a devotee. She came looking just like a gopi. She's dressed up like a gopi. So Krishna saw she wants to be a devotee. And she came and she's offering service to Krishna, and she thought, oh, she wants to be my mother. So Krishna took her to the spiritual world. She's not on the same level as Mother Yashoda or Devaki, but she's like a nurse there in the spiritual world, in Goloka. แล้วก็นางนะคะไปที่โกโลกเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนคุณแม่ยโชดาหรือว่าเดวกีนะคะแต่ว่าเป็นเหมือนผู้ดูแลพระองค์นะคะเป็นนางพยาบาล So some people say, some people, sometimes it's said, it's not in Prabhupada's books, but in some other places it's mentioned that Putana, in her previous life, she was, she's the daughter of Bali Maharaj. And she saw how Bali Maharaj had been arrested. Her father had been arrested by Lord Vamanadev, and he was sent down to the lower regions where the demons reside. So she had some bitter feelings towards Krishna. So she came. She had bitter feelings towards the Lord. So she came in the form of Putana. แล้วก็บุรมาบอกว่าอันนี้ไม่ได้มีเขียนในหนังสือของเสือพกพานะคะแต่ว่าบางที่เนี่ยเขาจะมีบอกไว้ว่าความจริงปูตนาเนี่ยเป็นเหมือนเป็นพี่สาวของบาลีมหาราชแล้วก็ตอนที่กฤษณาอวตารมาในรูปของพราหมณ์แคะเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเอ็นดูมากแต่พอตอนหลังพอเห็นว่ามาเอาทุกสิ่งทุกอย่างของน้องตัวเองไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็นางก็รู้สึกอยากจะแบบแก้แค้นอะไรอย่างนี้ตอนความรู้สึกนั้นของนางเนี่ยก็เลยแบบเก็บมาเรื่อยๆจนอีกชาติหนึ่งนางกลายเป็นมารที่จะมาเพื่อสังหาร Thank you, Gurudev. I was really, thank you very much. Okay. All right. So thank you very much. We'll stop here tonight. Okay. Archana? Hare Krishna. Guru Maharaj? Yeah. Sorry, Guru Maharaj. Can I ask one question now, or maybe I can ask next week? No, go ahead. This week you can ask. Yeah. Guru Maharaj, regarding Radha Kund, I heard that everyone goes to Radha Kund for Krishna, but we go to Radha Kund for Srimati Radha Rani. Yes. I couldn't understand this, Guru Maharaj, because I was thinking whether Radha Rani is more important for us, or how to understand this, Guru Maharaj. Yes, Radharani is more important for us. But we understand Srimati Radharani, she's the pleasure potency of the Lord, and we have to approach Krishna. We cannot approach Krishna independently. We have to get the blessings of Radharani. If she will introduce us to Krishna, then Krishna will accept us. เพราะฉะนั้นมันจะก็ถามเรื่องการไปที่ราดากุลใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยควรไปที่ราดากุลเพื่อขอพระเมตตาจากราดาราณี
ใช่ไหมแสดงกุลมาราก็บอกว่าใช่เพราะว่าราณีเนี่ยมีความสำคัญมากกับเรานะคะเราจะเข้าหากฤษณะได้ก็ผ่านทางนางเท่านั้นนางต้องแนะนำเราให้กับกฤษณะถึงจะยอมรับเรา Krishna is Madan Mohan and Radha Rani is Madan Mohan Mohini, that she can attract Krishna, so she's even greater than Krishna. กฤษณะเนี่ยมีชื่อว่ามาดันโมหันนะคะแต่ราณีเนี่ยมีชื่อว่ามาดันโมหันโมหินีคือผู้ที่สามารถดึงดูดกฤษณะได้นะคะผู้ที่เป็นมาดันโมหันได้ So we give the greatest importance to Srimati Radharani. แล้วก็เป็นสิ่งเราถึงให้ความสำคัญกับสิมาธิราราณีเป็นอย่างมาก Initially, it was only Krishna who was worshipped, and we see there were many temples just Krishna was there. But after Lord Chaitanya Mahaprabhu came, then people understood more about the importance and the position of Srimati Radharani. So they would add the deity of Radharani beside the deity of Krishna. เพราะฉะนั้นแต่ก่อนนะคะก็มีแต่คนรู้จักกฤษณะซะส่วนใหญ่แต่หลังจากที่พระองค์เจ้าใจตยมานะคะพระองค์ทรงสอนเกี่ยวกับให้เราเนี่ยบูชาราดากฤษณะก็เริ่มมีพระปฏิมาของราราณีขึ้นมาข้างๆกฤษณะในทุกๆที่ So we see people, they often come to Radhakund and they're coming to Radhakund just because they understand that she's, that in relation to Krishna. They're actually Krishna. They're thinking Krishna. They come to Radhakund, they offer respects to Radhakund, but really they're thinking only of Krishna, their consciousness of Krishna. They don't know the actual importance and position of Srimati Radharani. เพราะว่าผู้คนนะคะยังบางคนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจความสำคัญของราราณีเขาอาจจะบอกว่าเขาไปที่นั่นเนี่ยเพื่อกฤษณะอะไรอย่างนี้แต่ว่าความจริงเนี่ยสิ่งที่เราควรคิดก็คือเราไปเพื่อบูชาราราณี And you can read in the Nectar of Instruction how Radhakund is a very, very special place. It's even greater, more important than Govardhan. ถ้าเกิดเราสามารถอ่านจากในน้ำทิพย์แห่งการรู้ตนได้นะคะบ่งบอกถึงความสำคัญของราดากุลว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าโกวาร์ดันซะอีก It's considered the topmost place, Radhakund. เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกนะ And Radhakund is not different from Radharani. และราดากุลดาเนี่ยก็เป็นสถานก็ไม่มีความแตกต่างจากราดาราณีนะคะ And of course, we're always chanting the name of Radharani when we chant the Mahamantra. Hare, Hare means also Radharani. That's the vocative sense of Hari. แล้วก็แล้วเราก็สวดชื่อของราดาราณีอยู่ตลอดนะคะก็คือในมหามนต์คำขึ้นต้นด้วยคำว่าฮาเรนะคะก็คือฮารีหรือราดาราณีนั่นเอง So we say Radha Krishna. We don't say Krishna Radha. We say Radha Krishna. We have to go first. We have to first of all approach Radharani. Hare Krishna. เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเนี่ยเราก็จะพูดว่าราดากฤษณะนะคะเราจะไม่บอกว่ากฤษณะราดาแบบนี้คือเราจะเรียกชื่อราดาราณีก่อน So Chaitanya Mahaprabhu came. Chaitanya Mahaprabhu is Krishna, but he came to experience the mood of Radharani because the pleasure which Radharani is getting is even greater than the pleasure of Krishna. เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายหลักที่พระองค์เจ้าใจตยทรงลงมาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเข้าใจอารมณ์ของราราณีนะคะเพราะว่าความสุขที่ราราณีได้รับโดยการรักกฤษณะเนี่ยมันมากกว่าความสุขที่กฤษณะมีเสียอีก Krishna is the supreme enjoyer, but Radharani was enjoying more than him. So he had to come in the mood of Radharani.
คริชนาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสุขเกษมสำราญสูงสุดนะคะแต่ว่ารารานีเนี่ยมีความสุขกว่าพระองค์เสียอีกนะคะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยมาเพื่อที่จะเข้าใจอารมณ์ตรงนั้นว่ามันเป็นอย่างไร And so the followers of Chaitanya Mahaprabhu, they all try to cultivate this mood of Radharani, this Radha Bhava, the ecstasy of which Radharani, or Gopi Bhava, the ecstasy, the mood of the gopis, and particularly the mood of Srimati Radharani, because that is the topmost ecstasy in devotional service. แล้วก็คำสอนของพระองค์เจ้าใจตญญาที่พยายามจะสอนให้เราเข้าใจก็คือเกี่ยวกับบาฟ้าของราดาราณีกับโกปีนะคะคือความรู้สึกความรักที่พวกท่านเนี่ยมีให้กับกฤษณะเพราะมันเป็นความรักที่สูงสุดและมันเป็นการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่ได้รับความสุขสูงสุด Is it clearer? Yes, Guru Maharaj, much clearer now. Guru Maharaj, just one more clarification. Someone asked, who is God, Radha or Krishna? How to answer this, Guru Maharaj? Who is great means God. Radha and Krishna are equal or something like this? Okay, Archana. มาตาจีก็ถามอีกอย่างหนึ่งนะคะถามว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าแล้วใครเป็นพระเจ้าระหว่างราดากับกฤษณะเนี่ยใครสูงกว่ากันอะไรเงี้ยเราจะตอบเขาว่าอย่างไร Well, we cannot separate Radha and Krishna. Radha and Krishna are one, you see, but they've become two. Radha represents the pleasure potency, the Ladini Shakti, the pleasure potency of Lord Krishna. You cannot separate Srimati Radharani from Lord Krishna. So they're one in that sense. The Lord with his pleasure potency. อาจารย์กุลมาก็บอกว่าความจริงนะคะก็คือราดากับกฤษณะเนี่ยเป็นองค์เดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะจับทั้งสององค์เนี่ยมาแยกกันไม่ได้นะคะแต่ว่ารารานีเนี่ยเป็นพลังงานที่ชื่อว่าลาดินีสักตินะคะที่มาจากกฤษณะ You can't say Krishna is independent of Radha or Radha is independent of Krishna. They're together. เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถบอกว่าใครเนี่ยแยกออกมาเป็นส่วนต่างออกมาบอกไม่ได้เพราะว่าเป็นองค์เดียวกัน So a person who asks that question, you should get them to read the Krishna book. แปลว่าเวลาเราบอกใครถามคำถามนั้นเนี่ยเราควรให้คนนั้นเนี่ยอ่านหนังสือภากิสนะ Then they can understand better. แล้วเขาจะเข้าใจ Okay. Thank you very much, Guru Maharaj. Yes, Guru Maharaj. Okay, thank you very much. We'll stop here. Gurudev, can I ask little one more about Radha Kunda? That Okay. we should not take shower, right, Guru Maharaj? Like snan from Radha Kund or Sham Kund? Well, it's up to you. If you feel you're qualified to take bath there in the Radha Kund, you can do it, but you have to do it with great respect. Because what happened in the past, some devotees went there and they were playing and they were, splashing water on each other, and playing around. And when Srila Prabhupada heard, he was very upset. He said, "This is not respectful." He said, "When you go to bathe in a place like Radha Kund, you must have great respect and bathe with a very great pure consciousness." Okay. So some spiritual masters say don't bathe, but many do it. Many do it. You can do it. And it's mentioned in the scriptures, to take bath there is very powerful. But you must do it properly. He said, if you bathe there in the wrong manner, then you're kicking Radharani. You're not pleasing her, you're kicking her. If you just go there and play around in the water. So you must be very careful how you bathe there. And, with very pure consciousness, very careful.
offer obeisances, and with a prayerful mood, you go and you can take bath. Don't joke, don't play around. That's the main thing. Just like on the night when Radhakund appears, there's a big festival there, the whole Radhakund will be full. Many people all go and take bath at midnight, because that's when the Radhakund appears, and they all want to take bath at that time. So a lot of people take bath there, but the main thing is you have to take bath in the proper manner. That's all. Don't make any offense. Okay. Gurudev, sorry, I had one last question, Gurudev, please. Thank you. Gurudev, myself in my mind, I'm just not clear on this issue. You know, they say Lord Krishna never leaves Vrindavan. Srimati Radharani was missing him, although he's there. And secondly, when Lord Krishna came to meet her from Dwarka, but that was already Vishnu Tattva, she said, I can't feel your presence. I mean, despite of them always being together, but Radharani herself cannot feel Lord Krishna's presence. I don't know. It's not, although she is Haladini Shakti, and you know, the Lord is probably trying to increase her love, but that is why it's not, I don't know, Gurudev, I just can't figure this out. I'm a bit... Well, she feels more, there's more ecstasy in the feeling of separation than in union. Feels greater ecstasy. So Radharani feels greater ecstasy in separation from Krishna. So when Radharani is feeling absence of Krishna, it's to increase, to feel greater ecstasy. Actually, you're right, Krishna never leaves Vrindavan. He hid himself in the hearts of the gopis. So he's in the hearts of the gopis. You have to understand more the feelings of separation, and that separation leads to union. It's not all separation. The feeling of separation leads to union. And then when they meet together, then they feel pleasure. But the ecstasy of separation, the feeling of that's very intense. So Radharani is experiencing that. That is Radha Bhav, that is Gopi Bhav. The mood of the gopis, service in separation. To serve Krishna in separation. Okay, so we will stop. Thank you very much, Archana. Thank you, Gurudev. Thank you very much. Thank you, Gurudev. Thank you very much. Srila Prabhupada ki. Jai. Gurudev Narasimha Maharaj ki Jai. jai. Jai.